Jæja, góðan daginn. Já, eða góð kvöld ég vel. Það er komið tíma á nýja leik. Þetta er hluti eitt á honum. Það er leikurinn. Jú, sjá til. Talos nokkur. Principle. Nú hef ég... Ég hef alltaf ekkert spilað hann eða veit hvað lítið um hann. Ég heyrði þig góða hluti á honum. Það væri heimspeki puzzle leikur sem ég er bara mjög til í. Talos Principle, let's fucking go. Sjáum hvað gerist. Hann er frá 2014 og frá ukrainsku fyrirtæki, held ég. Örugglega. Ekki sér örugglega. Þetta er svona puzzle leikur með og hérna þetta er eitthvað með robot að gera veit ég þannig að byrja hann já, þetta var robot hendi Behold, child, you are risen from the dust, and you walk in my garden. Hear now my voice, and know that I am your maker, and I am called Elohim. Seek me in my temple, okay. If you are worthy. Góðan og blessan. Hann er bara það. Ok. Nú hoppa ég. Það lifi hratt. Ekki smá hraði maður. Initiating child program. Logic check. Þannig að við hvað er hér. Tjammer. Æs. Tjammer er enn sem tjammar gala. Hold it to reset. Ó, ok. Þetta ætla ég að heyra, en já, það... Ó, betur. Hringur gerir þetta. Þetta er reset, ég hún ekki gera aftur. Ok, þá bara gerir þetta aftur. Ég, sko... Já, þetta... Talos Principle, er það ekki eitthvað... grísdæmi eða eitthvað, ég... held það. Svo... Það er annars skoti. Ok. Setta hann hérna niður skoði að þess er einhver tjammer hérninni þetta er fyrsta púslið maður það er ekkert grín er ég eitthvað tregur eða var annar tjammer hérna einhverstaðar nei tjammer hérninni Nei, ok. Ég kom sér gegn. Glæsilegt. Þannig ok. Ó, byttur nú við. Er þetta vinur? Ó, fuck me. Ei. Mett. Þetta var ekki vinur. Þetta er ekki vinur. Tjammerinn, hann lítur nú að hjálpa úr núna. Getur ekki þetta að tjamma þetta rasl. Na drastl vel gert, ok Új anskotir til skellur, ha ok það var að passa sig hérna óf ok, nú passaði mig tekja hana hérna na Tjamma þetta allt maður Hlæja þessu Þetta er ekkert hvert ég er að fara Nú erum við komin aftur hingað Taka hausinn að þessum
Ok, kannski ekki þarna. Það er svo rosa raður. Hreyfir sig svo fárlega hratt. Þetta er við. I don't know where I am, but there is something beautiful about this place. I will explore and see what I can discover. Ok. All across this land, I have created trials for you to overcome. And within each, I have hidden a sigil. It is your purpose to seek these sigils, for thus you will serve the generations to come and attain eternal life. Já. Góðan og blassan. Hann fór það. Sú fiskisa. Thus, okay. I find myself in a world of impossible architecture and inexplicable machines. I cannot fathom how it all works. And I am terrified to put one foot in front of the other lest I fall through the door. Faith version 10,000. Hvað skrifa þetta? Okay. Skoðum við það eins. Hvað hér? Okay, þetta svona gaur og svo tveir svona. Segir hann hér. Eitt svona gaur hérna, eitt svona gaur hérna og svo hinn er regla. Já. A switch out of reach. Outnumbered. Striding the beaten path. Ok, við það aðeins, koma aðeins sem betur. Til að... Ok. Ok. Þarf sigils til að opna þetta. Og hérna er eitthvað. Þetta er samt, betur. Ok, people, hann er gulur þessi. Já, það gerum við það reyða. Ekki var að byrja þessum. Only the two of us. Ok. Byrjum við hérna. Við erum að taka hennan út. En annar gaur, ok. Dropum þessum hérna. Þá getum við tekið þennan. Það sé ekki ástæðan fyrir að það er eitt svona gaur svo þarna. Ég geti gert eitthvað svona. Tekið báð út. Nipp. Þetta er vesen sko. Ég get ekki droppa þessum hérna. Nei. Svolítið gáta. Ok, skoðum aðeins hérna í kring, hvað gerist þegar ég fer með þetta? Já, það stoppar hann. Ok, skoðum aðeins betur hérna, sjá, er ekkert hér. Saman myndaður eitthvað, eitthvað? Nei. Þá bara reynum við, eða ekki? Þessu erum við aldrei að fara ná. Hvað er að lengi að byrja að skjóta? Þetta er creep maður. Raunum þetta. Nipp. Ok. Þetta var ekki the way to go. The guardians of this land may harm you, but do not resent them. For they are my servants, and they challenge you only so that your faith might be strengthened. Sko. Geti ég gert eitthvað svona? Hmm.
Byttur um við. Geti droppa þessum hérna on af einhvern veginn. Og tekið upp á það. Úff, sko. Ég verð að viðkynna að... Ég veit ekki alveg hversu gaman það er að horfa á hennar leik eða að horfa á eitthvað að spila hennar leik. Geri double jam eitthvað. Ein. Ok. Þetta er kannski... Æ, fuck it, ég bara, er ekki að skilja þess að þrjótt, kannski að þetta er að fá eitthvað hannig. Byrjum bara á þessum hérna sem voru hérna fyrst, ég held að það sést nefnast. This guy, byrjum að þessum. Switch, out of reach. Ok. Sko, maður skrikum okkur. Það er eitthvað hér. Nei, bara þessi gaur. Komast ekki hérna upp á síðust mér. Þetta er bara tómt. Þarna er svona gaur. Tjumum hann aðeins. Og hérna við komast þangað. Komast við hérna upp á. Þetta er við hérna switch. Þarna fór örugglega rafagnað þessu ekki. Jep. Þá tökum þennan út og fuck you hlaupum og BAM. Við erum að tala saman. Vá, þetta er easy maður. The shapes you are collecting are not mere toys. Nú? They are the sigils of our name. Each brings you closer to eternity. Eternity er hennar sweet. Það er sem við viljum. Herðu, outnumbered. Þetta er nú eitthvað maður. Kíkjum aðeins henni gringum okkur. Hverju switchar eða eitthvað þetta. Nei. Það er eitthvað minna. Þetta er nú við. Strax svo ég opna þetta, þá líklega fokst allt upp. Ok. Það var ég að passa mig. Ég get ekki þennan út. Get ekki hoppa hérna yfir. Ég er líklega að opna, hleypa þessum út, flýja. Hleypa svo í gegn og finna næsta. Það er ekki. Anskoti. Ok. Nú veit aftur. Ég meina þetta er eina leiðin í gegn síns mér þannig að það er svona ekki. Það var ergis á því. Þetta er samt trikki örgla. Það ekki. Það ekki. Fljótur að springa maður, ok, þetta var ekki tryggið. Sko maður sérna. Já, ok. Yeah. Svo þetta ekki. Ok, nú gerum við það. Ná meina hann.
Sér betri að fara að horfa sig kringum á henni, fara að gera eitthvað svona. Þessi gaur. Er þetta... Er engin strengur í þetta? Svona. Mokulítil. Easy shit. Þraut. Á, það var þrautulegur það. Flailur. Ok. Byrjum við. Þetta er svona gaurar. Ættum bara eitthvað hérna. Ok. Hvernig hingað, ekki springa. Tvílega. Tæpur. Við erum alltaf tæpur, það er bara þannig. That's just us, you know, really. Þetta er og nú. Þessi verður strax í baka. Ok, býðum aðeins hérna. Við erum svo að jamma hennan og koma í gegn. Ægin. Fuck. Á, ekki koma tilbaka hennan. Jó, ná, ná, ná. Skottu, tátu. Húf, ok. Þessi getur burtu, jú. Bara, húf. Læ, ræ, ræ. Easy. My temple awaits you, child. Go forth. Easy. My temple awaits you. Okay. Let's do this. Fucking temple, if you want it. Bam. Okay. Bam. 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 Oh yeah, buddy. Sweet temple. Oh my god. Library session. Eru konni Fallout eða hvað? Bittur við. Milton. Ok, við kunum byrja hérna. Library archive. What's this? Unknown command. Hi. Unknown command. Hello world. Unknown command. Help. Help. Astfa. Unknown command. Er til þetta? Boom. Basic terminal commands are list. Display a list of available resources. Open. Help. Run a medley. Ekki bara byrja að lista þetta aðeins upp. Ok. Athena. Ok. Kapli 6. Athena in the Garden of the Hesperides. Einhver did not trust them, but they moved with such grace, such nobility, that it was hard not to follow them further into the strange garden of gears and cogs. They led her to the place where the crowns of the brass trees seems to grow together, forming a kind of chamber strangely reminiscent of the chapel. In the middle of this blue grew a smaller tree made of bright blue steel, and upon this tree grew a single golden apple. This apple, the nymph said in unison. Their eyes aglow confer the gifts of deathlessness and true wisdom. Many heroes and not a few villains have come to claim it, but all falter in the final step. Now you must know that deathlessness reveals the mortality of the world, and true wisdom is in dying folly. Who would take this burden upon them? Some say that Heracles afloated, gazing upon the stars and wept.
Welcome to the team. Hi again. I'm sorry if I was a little odd at the meeting. No one's nervous, but the truth is that so was I. This may be hard to believe, but you intimidated me. You're so young and you're already accomplished so much. If the situation was so grim, I might even be jealous. There's always something I want to clarify and realize that. Okay, ég finnst þetta svona textar, svona mikið textum, þá ætla ég bara að lesa þetta rætt og ég býst bara við að þeir sem lesa þetta með mér, ef þau viljið eitthvað vera lengi að lesa þetta, þá getið bara að stoppa YouTube einbættið þegar ég ætla að reyna bara að drífa með að lesa þetta. Hendum í Milton, sjá hvað helvítið segir. Okay, can I help you today, your query? Do you understand what I'm saying? Yes. Okay. Okay, okay. Okay. F 95 til 205 F, ok. Petabytes. Þetta er próklimið þess að 30 billion photos, 7 million minutes of audio video. Það er internet in 2003. Þetta er nokkuð gigabyte. Elohim. You're logged in with a guest account. Já, það bara svona. Þetta við lærðum nú ýmislegt að það, ok. Step into the light, child, and my temple will be... Temple. Temple, mother. Dying. You walk now upon the stones of my temple, whence many gates lead. And know that I have other temples, for my garden is greater than your eye can encompass. And all these worlds I made for you. Okay. Sko, 1, 2, 3, 4, 5, 7, okay. Og hvað hérna? Okay. Þetta, hvað er ekki hérna, okay. Ha, bara verið að hafa það. Við byrjum bara einn.
Erum ekkert búnir hér eða? Nei. Erum að klára einn. Ok. Trio Bombosticus. Ok, ok. Ok, ég bara byrja á... Þetta við. Það var nú ekkert erfiðast sem ég gert, sko. Nei, það er bara... Svo það er. Fínt. Skemmtlegt. Poking a sleeping lion. Já. Þetta er eitthvað maður, ok. Það eru með svona gaur. Svona. Svo eru með gaur sem er hérna frosin. Ok. Já, við erum líklega bara að byrja að gera svona og svona svona svo byrja við hérna svona svo tökum við líklega hennan og hlaupum, ekki ég sett hann alltaf nálægt úff Já, þetta var bara þægilegt. Létt, ljúft og kátt. Þetta er líkið. Ok, þá fyrir við áfram. Við vorum búin hingað. Sko, ég veit ekki ennþá hvernig hitt var samt átt að virka, en það er kannski bara síðast sem við gerum. Var það ekki þessi það? Já. Það var þessi hvað, sko. Byrjum að þessum bara. Svo kannski er ég búin að fatta hann ekki. Kannski ég bara retard. People. Ég veit svo sem ekkert hvað það er að pípa ég kemur hann ekki gegn hérna nei ég verður bara að horfa hérna þetta er annar þessi hurð spynu hvað hún gerir ég get örgulega jammað annan í gegn ok, það verður örgulega jammað hinn hér það ekki hann kemur Þetta er alltaf fyrir. Nei. Skot. Skot hérna. Þarna. Tökum hérna. Ég get jammað í gegn hérna. Hvað er hann? Get ekki jammað í gegn. Perfekt. Langt fyrir hann Já, það er ekki nema langt Ok Það er ég nú endalega að tjama hann Ég veit ekki hvað þessi fokkanum er að gera Ég Get ég eitthvað að tjama þessa hurð Já, gjók Nei Ég get ekki skilið þessa hurð eftir að opna En ef ég, þessi, get ég að tjama hana með þessum Já, ég get það Ok, þá er þetta bara frekar þærlegt Þessi Ok Nei. Þetta er byrja fínt, sko. Ég var alveg spilað. Ressa leik, sko. Þetta er svona smá gaman samt. Æ, af hverju skil ég þetta ekki? Nei, þessi bara ekki
skiptir engu máli hvar ég er. Ah, byrju. Ok. Prófa. Sé ég eitthvað? Ok, byrju. Nú tek ég þennan. Læt hann jamma þessa hurð. Tek þennan. Tek þennan. Læt hann jamma þessa hurð. Það er ekkert allt og gafar í þessu leik, sko. Ég veit ekki hérna. Ok. Já. Það er orðið fyndið, ég er skotin hana. Ja, þetta var ekki eins erfitt og helt. En ok, þá er ein eftir. Hvar er hún? Hún er búin með allt hér. Jep. Hún er ekki búin með allt hér. Jú. Búin með þennan og erum búin með þennan. Það vantar einhvern upp á það ekki. Er ég rugla? Skal koma bara. Sjá. Þessi búin. Þessi búin. Fleiri hérna. Nei. Fyrir búum alla. Ok. Þá skulum við bara. Hvað er smá sitt chills? Ok. Hvað geti fengið þá? Þetta kassa. Ok. Sjá, ok. Þetta er svolít. Let's do this. Let this be our covenant. These worlds are yours and you are free to walk amongst them and subdue them. But the great tower, there you may not go. Great For tower. In the day that you do, you shall surely die. Okay. Það gróft. Kíkja á það. Kíkjum okkur mann. Nei, hann bara. Listum við það. Axcom portal. Já. Nei. Nei. Milton. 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 Já. Hvað getur sagt mér um þetta? Þetta er svaka lærdalegur, maður. Gott. Nei, ekki. Nei. Admin. Nei. Admin. Þetta átti hérnast að gerast. Ok. Rúið upp dýlítið mitt. Ok. Ég hef hvað, eina mínúti eða hvað, var þetta eitthvað hannig? 2 plus 2, 4. What's the subjective reaction to this image? What best describes a person? You're walking through the desert and come across a thirsty traveler. His eyes bulge from slow dehydration. You have water, but you're not sure how far it. To the next level, what do you do? Ekki eitthvað. Talos Principle, hvað í fokkanum er það?
vielleicht. Já, ok, þetta var alveg skemmtilegt. Ég er gaman af sögunum um Talos Principle, það var alveg nett. Það var nett. Hvort er maður, hérna, hvað er svona merkjöldið manninn? Nei, ég bara smyr. Ok. Sigur aftur eða? Nei. Gerist það bara? Kom svona... Var þetta það sem ég vildi vera að djama það? Nei? Ok, þetta var svona það sem við þurfum að gera. Svona... Eitt sem við þurfum að gera. Bara eldsnöggt. Við taka hérna aðeins. Svona... Bara út af því að ég nenni ekki að vera einhverju framerate rugli. Hann er held ég alveg nóg flottur þó hann sé ekki öllu besta. Þetta er alltaf, þegar hvað þetta er úkrænst allt saman. Já, þetta er flott. Ok, þarna. Hvernig er meira smooth. Miklu meira smooth nú. Það sem viljum. Good. Ok. You are learning, as is your purpose. Hann er mjög flottur þessu leikur. Og ég er strax svona að fíla, það er ekkert að greinast með, hérna, með held ég filosofið og svona textan, bara blokkið af textanum sem maður er að fá. En aftur, þetta er svona, ég veit ekki með þetta, hvort mann enn að vera að horfa á þetta. Eða hvort að, já, það er alveg bara. Ég er alltaf að sjá ykkur að hérna skuggaveru, sjáðu þetta? Þetta var eitthvað vírt, sko. Eitthvað vívt. Ok. Fuck me. Þetta er ekki átt að gera þetta. Ok. Þetta er ekki alveg sem ég vil vera að gera samt alltaf.
Phew. Fuck me. Springurinn ef ég... Hvað sem er þá, springurinn þá bara. Úf. Ok. Já, líklega gera eitthvað svona. Svona. Svo. Tekki þennan. Svo fer ég hingað. Og geri svona. Geri svona. Ég skal... Næs. Það er sem við vildum. Nefndi ekki verið að fara tilbaka, sko. Það er verið fokk. Ok. Ég er alltaf að sjá okkur helvíts. Bilun. Reset. Ok. Suicide mission. Ok, ok, ok. Hvað er að ræða þetta? Neitt gaur. Spurning með... Ok, hérna er... Sé hérna sem viljum. Er það ekki málið? Þetta er vó. Ég held kannski að þetta var uppalingin, ég samt strax fann að sjá eftir. Ok, ef ég tek hann og sný mig við strax og... Sérst þetta sem kam sem var hann á. Átti ég kannski íta, ég átti kannski bara að gera þetta eitthvað alltaf rúsi. Það skiptir ekki máli, ég er náður sem teyðu. Ég er í A, ég sé það, þannig að ég átti einhver puzzle hérna. Sýnist mér. Nei, ég bú með öll hérna kannski eða hvað. Þetta ekki. Sjá. Ég hlöfum bara áfram, skemmtilegt. Ó. Hérðu. Er þetta online leikur? Nei. Recording. Ok. Já. Ok. Það var... Sérstætt. Er þetta turnina kannski? Nei, það er ekki turnin. Okkar maður sagði mér að fara ekki í hennar helvítsturn. Og ég er ekki að fara að gera það. Ég ætla ekki að óhlýnast guð. Það er alveg síðast sem ég geri. Síðasta segi ég. Segi ég að skrifa. Annars. Hvað er þetta sem púsl? Get ég... Er ég ekki með eitthvað mapp eða eitthvað? Mæ... Það er hann reyja. Alltaf ég fokast upp þetta. Ef er hann að fara hann að stegu? Þetta var nú helviti gróft, það ekki. Ha? Ok, er ég búið með allt hérna? Ekki. Part 2. Testa consistency of some of the... Since only animals can be persons, a machine could never be a person.
The Parshas is under no authority other than that to which they content. Alright. Alright. Value is discovered. Ekki, það er ekki bara til. Alright. Persons deserve the talents they were born into. Nei. The liberty of persons ought to be maximized. Liberty. Ég veit ekki alveg hvað það þýr. Value is created. Já, ég... Ok. Þá kom maður alltaf að heyra í okkur þegar það var tilbúið. Ég veit ekki alveg hvað er eftir þeirna, en... Sýnist allt vera búið, eða ekki? Jú, sem sýnist það. Hvað er hér? When I was a little girl, one of our teachers, Mrs. Higgins, told us to make a time capsule, write letters to the future so one day we could remember what it was like to be children. I thought it was stupid, so I didn't do it, which I really regret. So, I guess I'm gonna make one now, bury it in the archive instead of under a tree. I don't know if anybody will ever find it, but... Hey, it's time to hold over him. Verði, allt búið hér. Það er allt búið hér. Eru ekki fann að komast eitthvað áfram með það? Þetta nú við hérna. Let's go. Ég að fíla leik. Ég að fara að fara að spila þá að... Ekki sé ekki alltaf einhver að fara að horfa á hann, það getur vel verið. Eru ekki komið eitthvað... Eitthvað nýtt? Eða feedback. Not science fiction. Alexandra, prótið lít AI module. Yes, þetta ekki hvað er nöfnir til þetta er bara einhverjum hverjar. Diagnostics Talos Unit formur í Soma. Soma er eitthvað, eins og töluleikur sem við erum að byrja. Though not directly part of the project, archive team is sharing both physical and digital space. If there are any physical, ok.
skemmtilegt, ok. Byrjum hérna. Græn. Það er inn. Stashed for later. Grilla, hvað veggir þér alltaf að fákast? Hvað gera lyklar, ætlum þér? Það er ekki að kleipa okkur inn hann að hinum minn. Gruna það. Nice, come on. Hvað er hinn hann á? Ok. Ok. Nú voru ekki með lykla lengur. Ok, getum við... Verðu ekki að gera eitthvað svona? Þú voru bara að taka út þessa tvo hana ekki? Getur ekki gert það bara hérna? Ok, og then this guy. Með hana. Ok, og núna. Núna. Ok, go, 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 go. Woohoo! Buddy! Ok, solid. Það er að næsti. Já, ég finn bara hérna. Þessa leið. Aftur, ég, eins og segja, ég trúi vel að það er spurning Nei. Ég nenni ekki eitthvað að fara að kött þetta eitthvað það mikið að... Ok, ég veit ekki, ég geti þetta ekki. Ok, þessi er að tjámaður þessum, ok. Gerið það svona. Tjámaður þennan. Tjámaður þennan. Tjámaður þennan. Þennan. Tjámaður þennan. Þennan. Ok, eitt. Sprengir Hverinn? Ég vissi það ekki. Kannski hafa ekki komið út hér á hana. Þetta er nú við. Ég bara þarf einfaldlega ekki þessa stjörnu. Ég nenni ekki að fara að vesenast í einhverju auka mission. Fyrir einhverja stjörnur. Ég hef ekki tími það. Ég hef ekki tími það. Ég er hérna í Let's Play, come on. Sýnir smá verðingu. Ok, þessi er rauður. Það þýðir eitthvað. An escalating problem. Seek counsel? Nei. Það gerum ekki. Ok. Þetta er nú við. Þetta er eitthvað brútal dæmi, maður. Ok. Við springum. Jep. Skutin. Ok. Tökum hennan. Það skiptir einhver. Tökum við hennan. Ok. Einhvern veginn. Eigum við að komast með þennan. Já, hann fer þetta gegn hérna. Æ. Þetta lokum hann af þenni. Ok, koma svo.
Mä en voi lenkilöni. Seek Council yrkkiä haltaa eri siihen retardin. Etter oo... Bam. Okei. Okay. Kiikim on hvað er hér. I spent much time waiting for the designer to take my hand and I realized that he had been guiding me all along. It isn't for him me to seek his help, it's for me to help myself. Við erum ekki að fara að leita hjálp strax. Það er bara þannig. Ég lofaði því. Ok. Svona komum við örugglega út eftir. Eða hvað, tek ég. Nú vantar okkur lykil. Door is locked. Ok. Wow, þetta er eitthvað brutal dæmi maður. Þetta er sannlega rautt puzzle. Sjá. Ok, það er ekki þessi. Nú er lyklarnir sem ég þarf. Jæja, áfram með þetta. Ok. Er engin... Það er bara hana. Ok, komst ég hérna. Ég er ekki að sjá neitt hérna svona gaur. Hér. Ekki eigum við að byrja hér. Við byrja hérna. Ok, þetta er nokkuð gaur. Ahem. Ég gert svona að teki hann svo upp hérna. Haldið það. Já. Svona. Þá förum við hingað og þá getum við gert eitthvað að komast í henni gegn bara. Já, easy. Svona. Dropt, já, hvað? Hver er? Já, hann er ekki það. Ok, þá er spurning hvernig við ætlum að gera þetta, hérna. Aftjáma þetta. En nú erum við að komast í gegn. Kó, ef ekki að... Eldra þess máli sé ekki að láta þennan gaur koma hingað alla leiðina. Fara henni í gegn og tundra og bomba þetta. Ég held það. Það gerum við svona. En það spynið hvar við eigum að vera. Mörgulega fara að þanga. Það ekki. Nenni ekki eitthvað að býða ógeðslega lengi svo að gera aftur. Já, gerum það. Ok, byrjum hérna. This guy. Kom nú, my friend. Svona. Svo byrjum við hérna bara. Gerum þetta, byrjum bara hérna strax. Eftum við hennan. Svona var ég gegnur minn. Svona. Aaaa, nei. Ok, svo veit það. Ekki. Jú. Það er eins og ég hef aldrei gert annað. Þið sprungu báðir. Já, það er lindar mjög næs. Kekjað. Búm. Já. Easy. Allt og easy maður. She counts er í hlæja því. Ok. Þetta gengur vel. Þetta er að ég held að ég sé á blúsandi ferð allan. Blúsandi ferð. Ég fer alveg að kalla þetta. Ég klára þetta. Þetta er nú við. Ok. Ó. Þingur. Lokuð hurð, síðan spyr. Svangur. Þetta er lyklar. Nú getum við. Ok. Svona. Svona.
For now. Eh, okay. Þetta var... Ó, finn skellur. Á, gerum hennar bara. Þetta var trikk. Gamla trikkið. Og góða. Ó, bam. Dush. Úhú. Og í gegn. Easy. Það er nú... Það er nú skemmtilegt. Þetta er svona það auðvöld. Auðvöld hérna ennþá allan að þetta er heilvæg bara... Þetta flýgur í gegn. Maður er ekki hvað að stoppa. Ok, maður sjá hvað eftir eitthvað Elbúin en er eitthvað eitthvað Profæl, ó oh, yeah. Hvernig profæl eru með spurning útílagt að síða details display conflicts Liberty and quality of life Er ekki hægt að vera með maximum liberty maximum quality of life Nei, það kannski ekki Þetta er gróft Ég heldur mikið að konfliktum Anskotinn And despite displaying many of the characteristics of being a person Ég vil vera person greinlega í þessari vél En það einmitt það sem maður hefði aldrei að person myndi gera að gera svona mistök Kannski, ég veit það ekki alveg. Það verður bara að hafa það. Anskotinn. Drasl. Herðu, klukkan orðin svo gott sem... Já, ég erum góð maður með það. Klára einn yfir út. Þetta skemmtilegt. Bam. Ok. These worlds and we within them are made of words. Hidden words, invisible to you, yet part of all things. We are a story. Your actions give life to the story, and the story gives meaning to your life. Nadia, vinkona okkar.
Ei, varmasti. Sorry. And yet he knows nothing. Hann er blá. Hann er blá. Fyrir mér. Sára. Nei, hann er ekki fyrir hangað. Það verður að fara að leita þessum mausum eða hvað er þetta? Hanskotinn. Spynning hvað, Spynning hvað hefur verið hér? Okay. Hvað voru þetta stórt eitthvað? Hvað er helvítið draslið? Leipi mér í pössl hann. Behold, I am Elohim, and I speak unto the darkness. Be gone. Jaha. Access data cleared. Mitt. Don't cross the stream. Ok, ég verð að unlocka eitthvað áður nýð fyrir þetta. Það verður bara að hafa það. Elohim var hérna með eitthvað fæla vesen. Æ, ok, þetta er eitthvað ég á kannski að klára. Já, ég á bara ekkert að vera hérna í þessu leveli. Þá skulum við bara fara tilbaka. Ekki. Ég held að ég geti farið, ég vil bara hérna, það er fínt svo sem þá geti ég bara að klára hann að kafla. Já, hvað geti klára þetta. Það sjá. Sjá. Svona. Nei. Ég er ekki tjastakur í þessu. Það er við ekki ná. Ná. Fyrir tvö, það er ekki træðilegt. Þannig að lokka ég þetta. Ok. Það er allt að gerast. Hvað? There is much that you may learn in the halls of my temples. There is much that you do not know. What is that? That is why you are a child. But children are made to learn, and in time they come to have dominion over the lands of their home. So it shall be with you and your generations. Thank you, my good Lord. Great Lord in heaven. Amen. Lag kom bara að segja núna. Takk fyrir að horfa. Sjáumst í næsta þætti. Lord be with Ehud.